Assalamu alaikum aziz mimallar. Bismillah söz bası toy baslayık. Bol toyda asık bastan aste baslayık. Saat gelgen saatli günü toy verip siz toylarınız kutlu bolsun de baslayık. Assalamu alaikum aziz mimallar. Assalamu alaikum restoranımızın körkü bolup kımbatlı uaktların ayamay kelip oturgan tuğan tuğuskanlar, dost yaranlar, kurbu kurdaslar, hürmetli hanımlar hem de mırzalar. Ramazan hem de Şaknozanın jaslar toyuna hoş gelipsiz. Ал енді әз мималлар бүткіл той давамында тек қана бір мәрте орынларыңыздан тұруларыңызды тіламыз һәм сол уақыт жетіп келді. Мархамат орынларымыздан тұрайық, қасфильтлер столларға қояйық, бастарымызды есік жаққа қарап бұрайық. Бүгінгі қосылып отырған жастарымыз Рамазан әмде Шахнозаны қол шапалақлар сас советлер астында күтіп алайық әздер. Мархамат жастарымызды күтіп аламыз. Мақпал шоу ансамблінің қызларымен біргелікте. Мархамат. Қыз жігітлері тойды басайық. Йоқ шоқ! Мималларды бір кетті балайық. Келін күйеулерді ортаға алып. Ойын күлкі менен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып. Ойын күлкі менен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын. Құбылсын тойларыңыз, ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз, ей достар. Тойханада гүзал қызлар бар екен, гүзалдықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзал қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзал қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құбылсын тойларыңыз, ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз, ей достар. Рамазан Шахноза бақытлы болсын дегендер қолы шапалақларда аямаймыз. Рахмет, тойға келген әзіз мейманлар, мына қол шапалақларыңыз тек қана сүннет тойға жарайтын қол шапалақ. Рамазан Шахноза күнде той беріп отырған жоқ, өмірлерінде құдай қаласа бір мәрте болып отырған той. Жастарымызды қолдап қуаттап бақытлы болсын дегендер қолы шапалақларда аямаймыз. Рахмет, мейманларымызға өз мінеттәшімізді білдіреміз, сыйлы орындарымызға отырып аламыз. Рамазан құтты болыңдар дейміз. Бүгін 2 ноябрь 2023 жыл Нөкіс қаласында Айзия ресторанында Әлімбай ағамыздың, Әлима апамыздың шаңырағында көптен ниет еткен ұлы той. Олай дегеніміз перзенті Рамазанды үйлендіріп өз алдына отау тігіп шаңырақ құрып отырғандығын сізбенен бізге жариялап жақсы ниет той бастап отыр. Тойлар тойлар қаласын жастарымыз. Бақытлы болсын. Көл ішінде екі аққу сыңсып пәрін тарасады. Бұл дүниеде һәммә нәрсе жұбы менен жарасады. Жұплары бір-біріне жарасып тұрған жастарымыз қош келіпсіздер. Бақытлы болыңдар дейміз. Ал тойымыздың рәсми бөлімін бастаймыз. Ортамызға Рамазан әмде Шахнозаның жастар тойына жайып тілеклеріменен, пәтия дұғаларыменен ашық деп жариялап беру үшін келін күйеулеріміздің ата-аналарын жасылы көлдерін мұрат етіп қаламыз. Мархамат той иелері Әлімбай ағамызды, Әлима апамызды ортамызға мұрат етеміз. Олардың жасылы көлдері Сұлтанбай атамызды, Жақсыбике апамызды, Роза апамызды, Перхан апамызды ортамызға мұрат етеміз. Шахноза келініміздің ата-анасы, құда-құдағайларымыз Қуандық ағамызды, Зүлфия апамызды, олардың жасылы көлдері Оразгүл апа, Сапаргүл апаларымызды, жастарымыздың мұрындық ата енелері Камал ағамызды, Гүлбақар апамызды орталарымызға мұрат етіп қаламыз. Мархамат, ата аталған жасыл көлдер ортаға келеміз. Тойымызды әжейіп тілеклерменен, пәтия дұғаларыменен ашық деп жариялап береміз. Мархамат. Той иелері, жасты көлдер, құдағы дағайлар, мұрындық атаналар ортаға келеміз.
kelin. Atalar kelinler. Sultan Bay adam geldi. Jaksbeke apalarımız geldi. Roza apa, Pirhan apa kelin ortağa. Alim bayağı Alim apa ortağa kelin. Kuda kuda gaylarımız. Kuandık ağamız Sülfi apamız. Oraz Gülafa, Safar Gülafalar da ortağa mırat etemiz. Kelinler. Mırınlık atanalar, Kamal Ağa, Gülbakar Apa, keptirinler. Kelinler. Al, buna. Muzika rahmet. Şanslı küllerde kütürüp koymayak atalarımızdı ya. Kelgen konaklar astakırın tilek aytatın izdegi atanalar kelebiredi. Yendi buna toyumuzda aşık tep şerilip beri üçün tilek nöbetin Sultan Bay atamızga bergin kelip oturup da. Ata koş kepsiz. Şanaraktağı toylar oğun bolsun. Münekey aklıklarınızın toylarını körüp atırsızlar. Aleyhimusu aklıklarınızdan bolatuğun şavuluklardın, kuluklardın toylarını körüp hemimizge nesip ete bersin. Tört göstüül bayramla o nesip etsin. Marhamat yanında atamız soyumuzu bir jaksa tileklerminen aşık tep şerilip beri. Sultan Bay ata marhamat. Assalamu aleyküm. Kegin konaklar. Hoş gözler. Al Kudayım bersin. Aytkanım gelsin. Bağı devlet. Zor din sağlık verip ballarımız öğünüzüp ösüp katağının aldı boğay. Tübü bir şakası mın boğay. Allah tala yelge cürtka sayası tükündey. Azamatlar o cilistikey. Ballarımızın kuvanışın kudalarımız ben teyindey. Kuvanışlarında körüsüp amalıklı gülgüymdü. Kudalığımız mängi bozun. Hoş görüp sizlere. Rahmet. Atamızın aytkan tilekleri kabul bolsun degenler kol şapalaklar dayamaymız. Ata aldığımızda aman bolun, sağ bolun. Al endi şene de bir qatar tileklerde afalarımızdan esteyik ya. Jaksı gün ajilerimiz kelinler. Jaksı beke apa kelin ortağa. Roza apa men Perihan apam bar ma? Kelin jaqılau kelip turun. Ondan keyin mına Kuandık ağamızın, Zülfi apamızın jaksı günü Orazgül apa, Safar Gül apa kelin. Kudagay apa, jaksı gün apa kelin mına jerge kelin. Kudagay apa. He anekey. Kudagay apa kelin ortağa. He anekey. Ajilerimiz aldığımızda aman bolun, sağ bolun. Marhamat ajayip toy tileklerde patiyada olar çene de devam ettiremiz. Marhamat. Айта бер, мархабат. Кызым Шахноза. Шахон дайым төбүнө разаман эми кошулуп аткан экенсиң. Бактыңызды берсин. Дайым көмүрүңүздүн акырына чекем жүрүп, атаңага кызмат эткенде элине элеулүк, халкына халаулуу бир келиндердин бирөө болгайсыз. Биздерге күйөө бала кутулуп болсун, келин силерге кутулуп болсун. Ушулардын һәммә убакта бакыт тойуна, эндир жыл 50 тойлорунда катнаша бергенбиз. Бақытлы бол балам. Жасыгүн апамыз қош келіпсіз. Рахмет. Жасыгүн Құдағай апамыз жақсы тілектерді білдіріп отыр. Айтқан тілектеріңіз алдарға енді қабыл болсын. Енді осы жерде Әлімбай ағамыздың, Әлім апамыздың жасты күндері, апалар ажайып той тілектерді білдіресіз. Мархабат. Рамазан менің шақымыздың бақыт тойы болып жатқан екен. Құдайым құтыл болсын. Барларың бақытлы болсын. Қосылғаны менен қосағасын. Түбі бір шақасы мың болсын. Құдайым мына һәммә отырган жасларды һәммәсе ушундай дәрәҗәгә җиткәсен Кудайым. Кудай бахтлы булсын Кудайым. Үсүгән буй катарның алды булгай, тойларын тойга лашсын карагым. Кудайым бахтлы булсын Кудайым. Амин ажилләр айткан тилекләрегез алдарга инде кабул булсын. Яңа да бер катар тилекләрне афаларыбыздан эстәбез. Рәхмәт афалар. Ассаламу алейкум. Кунаклар, хуш килипсез. Кудай кудагайлар, агайын туган, жора жолдасам, мен сезгә ассаламу алейкум. Мына екі жастың бақыт тойы оң болсын, дайым бақытлы болып қатарының алды болсын, бір жақсы шаңырақ болсын. Ата-аналарының алдында аман жүрсін, мінекей атамыздың, анамыздың жолын беріп, оларға да ұлы жас бергей, Құдайым. Өсіп өніп, бір ең жақсы хабарларымен қуантып, Құдайым, республикада ең жақсы шаңырақ болғай, кәсіплерінен камал тапқай. Алла алдымызда аман болғай, бақытлы болай, һәм мен осындай жақсы күндерге жеткере бергей. Қош келіпсіздер тағы бір мәртебе, бақытлы болсын. Баламыз Рамазан, келініміз Шахноза, бақыт тойыңыз басланып отырған екен, оң бола берсін. Тойыңыз той қаласын, үбілі шүбілі бол, үлкен биік шаңырақ болын, жұмысларыңызда, оқуларыңызда табыс тілеймін. Тойыңыз той қаласын, бақытты болын. Рахмет, афаларымыз айтқан тілектеріңіз қабыл болсын. Енді осы жерде және бір жасыгүн апамыз, мінекей Шахнозаның апасы, Құдағай апамыз, жасыгүн Оразгүл апамыздан ғажайып тілектерді естиміз. Мархабат. Toylar oğun bolsun, ballarımız bahtlı bolsun, öbürlü şübürlü bolsun. Jaslı köllerimiz almışta aman bolsun. So, hemme toy deyip jüre verin, bahtlı bolun.
Afalarımız aytkan tileklerinizin barşesi aladırgayında kabul bolsun aldımızı. Aman bolun, sağ bolun, 20 gün muzday, avukatka salgan duzday, pasportın jahkındalgan 25 kızday bolp aldımızsa aman etin jüri verin afalarımız, acelerimiz. Al endi ortamızga atalar çakırsak, gelin Alimbay aga, Kuandık aga, Kamal aga, gelin. Atalarımız bir qatar kelinler, atalarımızdan bir jaqsı tileklerdi estemiz. Ana janımdı otırgızıp janına toy bereyin salıp ala qanıma. Ey adamlar, şükürçilik etinler, bu dünyada akelerden barına. Tek akeler, sizler gana layıqsız kan sarayı patşa tağına deydi. Atalarımız aldımızda aman bolun, sağ bolun, ul kızlarınızga jayıp toy tileklerini bildiresiz. Alimbayğa özünüz paslap berin, marhaba. Assalamu aleykum, hürmetli meymanlar. Sümle bugün balamız Ramazan kelimiz Şahnozan bakıt toy eken. Kudaymısı yeke balamızga tavsılmaz bakıt, tereng deyin sağlık bileme. So aldımızda aman jürsün. Toyunuz, toy kalasın ballarım. Bakıtlı olun. Aylin bayağımızın hürmetlerine kol çabalaklar bolsun. Oy rahmet. Aylin bayağı, kol çabalaklar onç emes mi? Başka şey ayıp göreyim. Toyumuzun sponsoru Alimbay ağamızga kol şapalaklar var mı? Süydüp aytım керек экен окуның бейне. Ал Куандык ага кызларыңызды кутлу жерлерине кондурып атырсыз мынакей. Шахноза кызымыз, келинимиз келген жерине тастай бат суудай сыңсын дейбиз. Өзү мусулманчылыкта үч нерсеге асылуу керек экен дейди. Биринчиси өткөн адамды жерлөөгө, экинчиси ораза убактында ауыз ачарга, үчүнчүсү ер жеткен кызды турмушка берүүгө. Кызларыңыз ер жетип, өзүнүн теңин тауып, Куда тамырлуу болуп атырсыздар. Кудашылыгыңыз маңжылык болсун дейбиз. Куда агабыз Куандык ага, ул кызларыңызга жайып той тилектериңиз. Мархаба. Анна оң болсун тойлоңуз. Кызларыңыз бактылуу болсун. Ha anakey, Kuda ağamız kıskan nuskatlık ayda degense ağamız rahmet. Al endi mına kudalar tuuskan kazak halkında bir jaqsı dastır bar, kudalar töz kağıstırıp körsödü eken. Ol Karaqalpaq halkında da bar, kudalar kuşaqlaşıp körsödü. Ol dastır Ors halkında da bar eken. Ors halkında bul dastırdı bitva titan dep ayda eken. Al kudalar kudaşlığımız oñ bolsun dep üç ret kuşaqlaşıp koyun anakey. He anakey. Kol şapalaklar bolsun şu yerde bir moşin kol şapalaklar bolsa he anakey. Bir birini köterip koysaňsan bolady oynap aytaman. Jene bir kuşaklaň, jene bir üç ret bolmady go he anakey. Salamatlyk dileýmiz kudaşlygyňyz miň jyllyk bolsun anakey. Aman bolun, sağ bolun atalarymyz. Al endi şu yerde jene de murunduk atasy Kamal agamyzdan ajaýyp toy tilekleri diýsemiz. Marhamat. Assalamu aleykum. Köme mana aýtgan ýaşlygyň atalarymyzdan, apalarymyzdan ilaýyn tilekler kabul bolsun. Solara goşlamyz. Жастар бақытлы болсын, балаларыңыз бақытлы болсын, үлкен бір биік шаңырақ болсын. Бақыт тілеймін. Аталарымыз айтқан тілектеріңіздің баршасы Алладарға енді қабыл болсын. Енді Маратты ортаға мұрат етеміз. Келіңдер, Қуандық ағамыздың інісі Шахназаның ағасы әжейіп той тілектерді білдіресіз. Мархаба. Шахназа сіңіліміз, күйеу балам мен бақытлы болсын. Сөйлене өзі үйретеді деп. Нәресе ең соңғы сұрауым бар, ол періштенің аты кім депті? Алла таламыз, ол періштенің аты ана депті. Шаңырағымыздың періштелері, аналарымыз аман болсын, аналарымыздың құрметтеріне бір қол шапалақлар болсын әзілер. Бәріне рахмет, мама, бәріне рахмет, мама. Алима апа, шаңырақтағы тойлар оң болсын, келінді болып атырсыз, ұзағына қуансын, ұлларды үйлендіріп, ұлларды ұяға қондырып атырсыз. Sülfiye ve kızlardı kıyağa kondurup atırsızlar. Şahsine toy basılıp atırsızlar. Analarımız marhamat ul kızlarınızga acayip toy tileklerini bildiresiz. Marhamat Alim apa. Assalamu aleyküm. Bizlerden kuançımızga şerik bolup gelip oturgan aziz mimallar. Ne bugün Roma hem Şahnoza kelinimiz bahtlı bolgay. Ülken şağırak bol jetilski. Hem ne künüminin мына жасыл гүлдерім жақсы тілек айтып атыпты. Құдайым Алла дәргайында қабілетке һәм еңіздің үйлеріңізде барсақ сондай жақсы ниет той деп барайық. Со тойларда тойларға алсын Құдайым. Анакей, Алим апамызға қол шапалақтар болсын. Алим апа, Рома деген кім? Рамазан ба? Атаның қолындағы ма? Саламат тілейміз. Атыңды айта алмайды екен ғой, саламат тілейміз әйтеуір. Рома деген емес еді ғой деймін. Рахмет. Ал Алим апамыз шақсы тілектерді білдіріп атырыпты. Айтқан тілектері қабыл болсын дегендер қолдап қуатлайық Алим апамызды. Зүлфия апа, қызларды тұрмысқа беріп той бастап атырсыз. Мына
Шахноза келініміз келген жеріне тас сайбат судай сынсын. Осы шаңараққа бақытлы боламан деп, тек қана бақытлы боламан деп емес, осы шаңарақты бақытлы қыламан дейді ғой келін болсын. Мархамат, Құдағай Афа, ұл қыздарыңызға әжайып той тілеклерін білдіресіз. Ассаламу алейкум, құрметлі қонақлар, қош келіпсіздер. Рамазан балам, қызым Шахноза, бақыт тілеймін, зордан денсаулық тілеймін. Ойлаған армандарыңызға ойнап күліп жүре бергейсіздер. Мына күнімен айтылған тілектердің бәрі қабыл бола бергей. Зор денсаулық тілеймін балам. Қол шапалақлар болсын, саламат тілейміз. Ал Құдағай Апа, берме жақылау келіңдер. Жаңа құдаларымыз құшақласып көрісіп атырып, сіздер сүйісіп көрсе қойын. Қанша ақылық шаулық әнемесін десе, сонша рет сүйісіп көрсін Құдағай Апа мен. Біреу болды, санап тұраман өзі. Біреу метек болған, екеу болды. Үш ақылық, төрт ақылық, бесеу, алтау, бола ма? Жетеу, он босын бір аталы, он босын жетеу болып қалды ғой. Сегіз, тоғыз, он, енді қоя қойын Рамазан мен Шахнозаң түрлері бір түрлі болып барады. Құдағалесе, әуелі Алла оннан соң аналарымызға он ақылық, жиырма шаулық, отыз құлық үнеметсіне келер қол шабалақлар дайымаймыз. Зүлфия апа, бір зат айтажақ бедіңіз? Тойларыңыз құдағайлар, оң бола берсін. Ой, анекей, тап сол жетіспей тұрып еді негіз сол тілек. Рахмет, өзімірет таршылымызды білдіреміз. Ал Гүлбақар апа, мұрындық апа болып атырған екеніз. Мұрындық ұлқызлар оң болсын, мейірімлі ұл болсын, мейірімлі қыз болсын, ұлқызларыңызға жайып той тілеклерін білдіресіз. Мінекей, ассалам алейкум, тойға келген қонақлар, құш келіпсіз. Міне бүгін Рамазан балам менен Шахноза қызымыздың мінекей бақыт тойлары болып атыр екен. Тойлары құтлы болсын, мәртебелі биік шаңырақ болсын, өзлеріне өніп өссін. Ойлаған не ниетлері болса, не армалары болса, солардың бәріне жетсе берсін. Мына алдымызда жас үлкен ата апаларымыз аман болсын. Күніңмен соларым жақсы тілектер айтып жатыр. Алла дәргайында қабыл етсін. Сол хамме мына қонақтардың үйлерінде осындай жақсы ниетлер, тойлар бола берсін. Хамме уақыт тойларда қатынасайық. Шеше, тойларыңыз оң болсын. Сол хамме уақыт ақылыққа, шаулыққа бөленіп, ұсыларының қызметін көру не себетсін қайнаға мен бірге. Оң болсын тойларыңыз. Жасты күлдеріміз, ата-аналарымыз айтқан тілектер қабыл болсын деп қол шапала құрайық. Кім жақсылап қол шапала құрса, сол адамға мен де тілек білдірейін деп тұрман. Айтқан тілектер қабыл болсын деп қол шапала құрған адамның айлығына айлық қосылсын. Пенсиясына пенсия қосылсын. Байлығына байлық қосылсын. Денсаулықлары зор болсын, байлықлары мол болсын. Рамазан менен Шахнозаның перзентлері кемінде 10 болсын дегендер қатыра қол шапалақлар дайымаймыз. Рахмет. Шахноза ыржиып қойды. Рамазанның көзі бадырайып кетті. Жақсы ниет қалайсыз. Ал жасты гүлдер мархабат ұл қыздарымыздың жанларына барайық. Маңлайларынан сүйейік, естелік үшін суретке түсіп қайтайық. Мархабат жасты гүлдеріміз. Келін кеулерімізді құтлықлап, естелік үшін сөретке түсіп айтамыз. Ондан соң торт жегізу мересімін өткіземіз. Ата-аналарымыз кетіп қалмайсыздар. Сөретке түсіп болғаннан соң торт жегіземіз. Фотосын ашып қой қой. Алима апа келінің фотосын ашып қой. Фотоны ашып қой келін. Әне кей. Мама сүйіп басын ондан кейін. Мұрынды қапасы ашын болмаса. Ашып бере қой. Әне кей. Ал сөйлет көтсеміз жасыл көлілер. Мархаба. Келіндер бір қатар тұрып алыңлар. Жақын-жақын тұрып алыңлар. Мархабат, фото көріп жігіттер. Жақын-жақын тұрып алыңдар.
Рахмет, жасты көлдерімізге өз мінетташтығымызды білдіреміз. Ентек атаналар өз алдына сөрет көтсісін деп әлтімаз етіп адырт фотограф жігітлер. Мархамат, Әлім Баяға, Әлім Апа, Қуандық аға Зүлфи Апа, Камал аға Гүлбағар Апа. Келім, тек атаналар сөрет көтсік. Келім, атаналар менің қасыма келім. Бұрындық атаналар сөрет көтсіңіз келін кеулер мен. Атаналар менің қасыма келіндер. Сұлтан Баяға. Атамыз отырған шығар, я, орында, я, қамаса. Аталарымыз түшерді тұра беріндер. Әлім Баяға, Қуандық аға, Камал аға, Әлім апа, Зүлпи апа, Гүлбағар апа. Келім, Камал аға, келім. Бұрындық апа, сіз келім. Келін кеулер, Рамазан Шахноза. Тортлардан бір-бір кеспеден кесіп ортақ алып келіңдер. Тортлардан кесеміз бір-бір кеспеден. Әм де ортақ алып келеміз. Beach towel and summer wine. Need a way to kill some time. Келін кеулеріміз мазалы тортлардан кесіп атырды. Кесіп атырған тортлары өмірлерінде мазалы болсын дегенлер қол шафалақлар даямаймыз әздер. Рамазан, қолыңызға тортты аласыз. Бірінші аталарымызға, ондан соң аналарымызға тортларда сатамыз. Камалаға келін. Мархамат, Әлім Баяғамыздан басылан. Келін, сіз тоқтап тұрың. Бірінші кеу бола, Мархамат. Әлім Баяғамызға, Қуандық ағамызға, әмде Камал ағамызға тортларда сатамыз. Әнекей. Аталарымызға тортларда сатайық. Құрметті аталарымыз. Ол қыздарыңыздың бақытына аман болыңлар, сау болыңлар. Ол қыздарыңыз мазалы ассалы батыр әләйім, өмір бойы мазалы ассалғай. Ол перзентің қуанышлы тойқанан, қыз перзентің барып келер байқылан. Жақсы перзенті өміріңнің қуаты қартайғанда жасар таты қайтадан. Олды қызды мәфелетің өсірдің, бүгін міне үстінде сүрметтің. Қартайғанда және бала боларсыз, сонда есап еркелетсе перзентім. Қартайған уақытларында басларына көтеріп, әлпешлеп, мәпелеп, еркелетіп, жүреге деген шәхсиетлерде торт жегізу мересімін өткізіп атырмыз. Атаналарымыз, ұл қыздарыңыздың бақытына аман болыңдар, сау болыңдар. Ал келін кеулеріміз атаналарымызға тортларды асатқан болсақ, енді атаналарымыздың қуашылығында, келген меймандардың қуашылығында бір-бірімізге тортларды асатамыз. Рамазан Шахноза, мархамат әжейіп тортларды бір-бірімізге асатайық. Ой, рахмет. Енді осы жерде Рамазанға бір сұрауым бар. Рамазан торт мазалы ма екен? Мазалы. Жене сатайық, мазалы деп атыр, Шахноза, жене сатамыз. Мазалы десе, асата бересең тортлардан. Жене бір сұрап көрейін, мазалы ма? Мазалы ма. Жене сатайық. Ойнап айтаман, ойнап айтаман. Қартайыман дегенше, мазалы тортларда сат, қоса қартайын жастарымыз. Атаналарымыз, ұл қыздарыңыз мазалы ассалы батыр әләйім, өмірі бойысындай мазалы ассалғай дейміз. Бәршеңізге рахмет айтамыз, бәршеміздің өрі ресторанымыздың төрісілердігі рұқсат берсеңіз, тойымызды елі де дауым еттіре береміз. Атаналарымызға өз мінеттаршылығымызды білдіреміз. Рахмет. Келін кеулеріміз, келін кеу сұпатындағы ақта сұрқаларымызға отырып аламыз. Шампанский ашатығын кім? Рамазан?
Şampanski aşatığın kim? Şampanski kim aşat? O kele o. O buna oylası batısı kusur kim aşatığın? Kelin köyler orlarınızga oturup alınlar. Orlarınızga oturup alınlar. Şampanski'yi aşağımız bakallarına kıyamız. Şampanskiler aşılsın. Bakallarına kıyılsın. Lente kıyatkın kızlar ortağa gelsin. Gel. Neşeri gel oğlum. Gel sizler gel. Kelin köylerde oturgızbadınız mı? Ortada tursun deyip atırsız mı? Hay yakşı yakşı. Ortada tura koysun. Kelin köyler yetişlerge oturu yok bugün. Hazır yarım saatten oturup avukatlanıp alasız toyumuzu baslap alayık. Onda bakalların kollarına kepere koyun. Bakalların. Hizmet tecrüben çekitler. Bakalların kollarına kelesiz. Şampanski aşıldı mı? Ne oldu? Ramazan'ın şurasıyla aşılmadı mı? Tiyin bu batırma. Jerdem gerek bu batırgan bolsa şuralar jerdem berin. Bolmasa bu özü aşatığın çıkar. Aşlatın kosap durgan çok ya. Oy maladez. Oy vay. Formula 1'den birinci ornağında yaptırsan kızın. Al kelin köylerden bakalarına kuyayık. Buna kızın atı kim ekin? Atın kim sen? Ayzada. Ayzada. Takmağın var mı? Ayda o Ayzada. Ah güller aşıldı. Kızıl güller şaşıldı. Ajağım nen kişemnin bak toya aşıldı. Айзат аға бір жақсы қол шапалақтар болсын. Мошин тақпақларды айтып отырыпты. Және бар ма жоқ па айтатын тақмақ? Мына қыз мошин киім киген екен, келе ғой сен. Келесің бе тақмақ айтпайсың ба? Айзадан бір өз айтамасаң да ана қыз келе қойсын. Оның ғам көйлегі мошин екен, келе ғой. Ортасында гүлі бар көйлегі екен. Атың кім еді сенің? Хурлиман. Хурлиман, атың кім? Яхшы тақмағыңды айта ғой, Хурлиман, тақмағыңды айта ғой. Мен бараман, бараман. Олма қайша анаман. Ажамен кішенің бақытты ойын ашаман. Ой, молодец, Хурлиман. Хурлиман, жақсы айтты. Балалар, бір жетілі өстер. Сен бір жетілі тұрың, бір жетілі тұрамыз. Ал онда, Хурлиман, Айзада, ойнап барасызда ажағаңыздың, шеңіңіздің бақаларындағы ленталар қиып қайтасыз. Яхшы ма? Мархабат, ойнап барамыз. Hop birge koldan usta Хурлиман. Hey anneki abayla şıkıl kalma. Maladez. Hey. Yokş. Hop hop hop. Şaşları kara kara. Kuzleri nurga tola. Şaşları kara kara. Rahmet. Kuzleri nurga tola. Ali endi usu yerde mına Şahnoza'nın ajepaları var eken. Alfiye hamde dil var dedi mi jana? Zülfiye apa, Alfiye Hamide dil var mı? Kilo koysun ortağa. Savgalarını tapsırıcı versin, iki ağız tilek bildirsin, savgalarını tapsırsın. Ondan sonra hizmet tecrüken şükürtler, usu tilekten giyin, ortada bezekleri çiğnep koyunlar, makbal şavu kızlar tayin durup da hazır. Gelin, Alfiye dil var, kilo koy. Gelin. Dilaram, gel. Alfiye hem de dilaram. Gele koyun. Ortağa gele koyunlar. Bir iki ağız tilek bildirinler. Ondan sonra kalgılar tapsıra verir. Savgılar niye sizler iki ağız tilek bildiriz. Gelin. Alfiye hem de dilaram. Gelin köyler. Ramazan Şahnoza. Az gana vaktka ortağa karayımız. Şahnoza'nın ağayınları, tuğuskalları, acıpaları, yengeler tilek bildirimiz de batır. Merhaba. Шахноз сіңлім, күйеу бала.
құрбатқа шығарақларың құтылы болсын. Осы күнге әкеп қойған әкешшеміз аман болсын. Әкешшеміз аман болса бәрі болады. Осы күнге әкеп қойған бұғаламемна. Рамазан әкешесіне, Шахноздың әкешесіне, главне осы кісілердің тойлары ғой. Шахноз сыңым главне тойын құтылы болсын. Келесі жылы бесік тойда отырайық, Құдай бұйырса. Не дейміз хамеңізге, ассаламу алейкум. Құдайым оң болсын тойларыңыз, заяғы жарасын, үбірлі шүбірлі болын, ата-анамыз аман болсын, бақытты дәулетті болып. Екі жас себепті осындай үлкен тойға жиналып отырған екенбіз. Жастарымызға бақыт тілеймін. Келіп отырған мейманларымызға рахмет бәріне. Жастарымыз бақытты болсын. Рахмет, құдаша қыздар, қош келіпсіздер. Енді мына тілектеріміз қабыл болсын десеңіз, ойнап барасыз. Ойнап барып, келін күйеулерге сауға сәлемдерін тапсырасыз. Қалған Шахнозаның ағайынлерді біркелікте сауға сәлемдерін тапсыра қойыңдар. Марғаман сазды сәйбетлер астында құдаша қыздарымызды келін күйеулеріміздің қасына бір әдетеміз. Әнеке, ойнап барыңдар. Тілектеріміз қабыл болсын дегендер. Обиош, молодец. Шахнозаның әжепалары жеңгілері сауға сәлемлерді тапсырып естелі үшін сөйрет көтсе берісін. Рамазан Шахноза, сауғыларды қабыл алып болғаннан соң сыйлы орларыңызға жайғасып отырып алсаңыз болады. Әзілер, тойымыз басланды, тойымыз жасты көлеріміздің әжейіп тілекілерменен басланды. Тойымыздың басында бір нәрсені айтып өту орынды деп ойлайман, ортада басқа рәсми тілекілер болмайды ағайынлер. Бәрші тілекілер стол атырапында айтылады. Келін-кеулерімізге таярлап келген сауға сәлемдеріңіз болса, ойын зауқылар уақытында сол сауға сәлемдерді тапсырып, естелік үшін суретке түсу мүмкіниятына ие боласыздар. Тілек айтпадым деген қонақлардың диққатына, бүгінгі тойымызда қызметте Жеңіс Синема Нукус оператор жігітлеріміз, студиясы жігітлері сол жігітлермен біргелікте столларды аралап, тілеклерді алып шығамыз. Және бір жаңалық, Жеңіс Синема Нукус студиясы бүгінгі тойымызды YouTube каналында тікелей эфир арқылы алып беріп отырды. Тойға келе алмай қалған қонақлар болса, хабарлап жіберсеңіз болады. Осы студияның өзінің YouTube каналы бар. Сол каналға кіріп, осы тойымызды тікелей эфир арқылы көру мүмкіниятына ие боласыздар. Рамазан Шахноза деп жазсаңыз, осы тойымыз тікелей эфир арқылы YouTube каналында беріліп отырды. Бұл үшін Жеңіс Синема Нукус студиясының өз минеттаршылығымызды білдіреміз. Марғаман тойымыздың шоу дәстүрлерін бастаймыз сіздер. Бүгінгі тойымызда қызметте әжейіп аяқ ойыншы қыздарымыз Мақпал Шау ансамблінің атқаруындағы қарақалпақша аяқ ойынлар менен тойымыздың сазды сәйбетлерін бастаймыз. Марқаман. Еткен кел ярыма анаура көзім дүшті Aşık bulsa, şın hakiki himmet dur. Aşk oyunun ne kereyin o
қойның іші жәннет тұр жәннетке кірген өлмес ау сайрана көзім Құлша балақлар болсын, қызларымызды және де күтіп қаламыз. Бәрші меймандарымызды ойын зауықса советлерімізге мұрат етіп қаламыз. Бүгінгі тойымызда мейманда қызметте Қарақалпақ эстрадасы Жұлдыз Ажайып ауаз иесі қосықшы інамыз Алпамыз Абдіразақовтың атқаруындағы қосықларымыз сіздер үшін болады. Сіздер мархамат. Әулемір, ассалам алейкум той меймандар, қош келіпсіз. Сіздер үшін ғажайып сазарымыздан айтамыз. Қосылып атқан жасырға бақ тілеймін, жұптылығыңыз мәңгі болсын, ажайып сазарымыздан давам етеміз бақ. Құтлы болсын тойларыңыз, және болғай тойларыңыз. Құтлы болсын тойларыңыз, және болғай тойларыңыз. Тойханаға жараса де, нұр жамылған бойларыңыз. Тойханаға жараса де, кем болған бойларыңыз. Тойлар ойнайық болсын, әй! Ресіра Найзи атынан жасыға бақ демінсі. Ойнасын түріңде ақылық ойнасын әй және болғай тойларыңыз тойлар болайын болсын әй Әзіргінің жолы менің
Demiz barcha mehmonlarimizni o'yin zavqlarga chaqiramiz. To'ydan sana o'yin zavq jiyeni qilolding atidan qo'shlarimizdan davom etamiz. Ayb sazlarimizdan barcha jiyenlarning atidan to'y qilamiz. Qutlu bo'lsin aytamiz. Barcha to'y mehmonlarining hurmatlariga qo'shlarimizdan davom etamiz. Marhamat. To'ylar barchaga muborak bo'lsin. Бірден қадалдым, ұрлады кесті жанарын. Сұмдық қой мұнда билерін, жаныңа таяу барамын. Толқын-толқын шаштар, елген қара қастар қабағындай. Қыстық-қыстық оттай, қарағаны жоқтай жанарыңа. Санда жетпіс дегенсің, сен өзгелерден бөтенсің. Шекерге теңей алмаймын, сен тек менің менен теңсің. Толқын-толқын шаштар, елген қара қастар қабағындай. Ыстық-ыстық оттай, қарағаны жоқтай жанарыңа. Жаным-ау десем, сүйіктің десем. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құташа мұшты жайғаны сөйле. Жаныңа барсам қалай бітеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған дейді. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құташа мұшты жайғаны сөйле. Жаныңа барсам қалай бітеді әдемі бейле. Сақина куплю, сақина куплю. Құдаша оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасы бүстіңі құдаша мұшты жайғаны сөйле. Жаныңа барсам қалай кетер.
Қостарымыздан той мейманлары Жұмабай Халібектің атынан жасаға бақтымыз. Той мейманлары Жұмабай Халібек құтлайды. Ямахал, ямасал, мәңге дау, біз билеген әндер ау, әндер ау керім. Вечердан қалмайтын, талмайтын, таңды таңға жалғайтын, кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасың сол баяға, сендер жайлы естелік бал қой әлі, қайта оралмас шақтар ай, жүріп тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяға, бал сезімдер жүректе бар қой әлі, қайта оралмас сәттер ай, қайта оралмас сәттің ай. Yaşamın son imanları Jumabay Halibek'ten atınamayız. Şaşımda bigudi, çinuri, 99 jiguli, astımda şana. Kızlarga baratın, karatın, teresesin qağatın, kizder ay bala. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы, сендер жайлы естелік бал қой әлі, қайта оралмас шақтар ай, жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы, бал сезімдер жүректе бар қой әлі, қайта оралмас сәттер ай, қайта оралмас сәттің ай. Demiz hostlarımızdan tüm imanlı hükümetlerine Ramazan ise Abbas'ın adına aktayımız sıralara boyunca Enes'e Abbas'ın adına Ramazan'ın ise Abbas'ın adına aktayımız Қалар көбайланған жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман Қалар көбайланған жолықтың сен қайлардан Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойраман Құрдым қалдым айра, Мәккәр жаннан айара Туран құлан дұзеді, жабысқан сені жайрана Құрдым қалдым Жайрана
ойланган, қиялышып сез байланган, айран, айран, айраным, шүлді жүзген жираным. Талғыз құстай тауланган, қиялышып сез байланган, айран, айран, айраным, шүлді жүзген жираным. Үрдім қалдым айрана, бәккір жаннан айара, туран құлан құз елі, шабысқан сен жайрана, үрдім қалдым айрана. Сатасы Нұрназараға сәуле атына ұшқаймыз сайқанамызды. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Ауылына сатасы Нұрназараға сәуле апа шаңырағы атына. Жігіт қызды сүйресін, көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талса да, жұлқынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талса да, жұлқынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Ендіше билеңіздер шаршамай, билеңіздер шаршамай. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік шаң шығарып ортада. Дәмәз Рамазанның ажығасы Алишердің атынан қостарымыздан Рамазанның ажығасы Алишердің атынан жастаға бақ дейміз. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттең сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай, әттең сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Яшамысы мималары Рамазанның ажығасы Алишердің сұралары бойынша бастарымызды. Балға қонған арадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды аузаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім сағанай, теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Арадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай.
кетсең шамалай, сыйлар едім саған ай, теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тұр бойыңа сенің дейін жараса, кел қарындас кел билейік оңаша. Сұралары бойынша Романның коллективі АТС 223 коллективі атынан жасыға бақтаймыз. Нұрланның атына ақпаймыз. Сен жарым сен ғана, сенмен басқа ешкім жоқ. Романның АТС 223 коллективі атынан Нұрлан Тұқайды. Мен ғана сүйер жарым сен ғана, сенмен басқа ешкім жоқ. Жүрегіме кел қара, қайта да теңің мен ғана сүйер жарым сен ғана, сенмен басқа ешкім жоқ. Жүрегіме кел қара, айнала сенімен кең дүние. Сен болмасаң тар дүние, соссам қолым жете ме, жаным барат жан дүние. Романның АТС-і 223 коллективі атынан жасыға бақтаймыз. Той мейманлары Нұрланның атынан қаймыз. Романның інісі Ережептің атына атаймыз. Рамазанның інісі Ережептің атына. Есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас бас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас бас. Сағынып қалсын дейсің бе, зарығып қалсын дейсің бе, қамығып қалсын дейсің бе, жабығып қалсын дейсің бе, әлде менің жүрегімді ауырып қалсын дейсің бе. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын ашуыңды бас бас. Төгілмесін моншақ боп көздеріңнен жас жас, артық көрем мен сені өзге гүлден рас рас. Яшамасы мималары Рамазанның інісі Ережептің атынан құттықтаймыз. Ай өттім мен махаббатқа күттірген, білмедім не ұтылдым, білмедім не ұттым мен. Менде қандай бар кінә, бағалай біл барды да. Мен тағы да кеп тұрмын жүрегімнің алдына. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш, бір ауыз сөз айтайын ашуымды бас бас. Төгілмесін моншақ боп көздеріңнен жас жас, артық көрем мен сені өзге гүлден рас рас. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш аш аш. Төмей малары АТС 223 коллективі атынан құттықтаймыз. АТС 223 коллективі атынан. I must admit, I'm the real one.
Той мималары АТС 223 коллективы атынан құтаймыз. Қос Рамазан, той мималары Рамазанның мұрындық атасы Камал Гүлбахар шаңырағы атынан. Жастардың мұрындық атасы Камал Гүлбахар шаңырағы атынан қаймыз. Әнжім шаңырағы атынан жасаға бақ деме. Жұрасы Ниетбай әнжімнің атынан. Раушан, жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Қабардай болған көз жасып жүзім балсам. Нәп-нәсіп бұралдың. Біз біледік әуінге лас көбеймай, баста тұрмас аяулы жастығымай. Қызыл раушан қол бұрған сенсің бағым. Сенші жаным, жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң, өзіңе арайлым. Бағым деп қараймын. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Қарлардай болған көз жасып жүзім балсам. Нәп-нәсіп бұралғын. Come
қолларын салмас, енді азғаны вақытқа орыларымызға отырып алайық. Тойымыздың шоу дәстүрлерін және де давам етіреміз. Мақпал шоу ансамблінің қыздарының атқаруында жайып, испанша аяқ ойынларымыз сіздер үшін. Мархамат, кішкене балалар қыздар орыларымызға отырып аламыз. Ортаны кеңілеу-кеңілеу ашамыз. Шавалақлар болсын. Мақпал шоу ансамблі. Шаршап қалмадыңыз ба? Бәрі нормал дей ме? Рахмет. Мақпал шоу қыз жігітлеріне бір қол шапалақлар болсын. Терлеп тепшіп ойнап отырау сіздер үшін. Енді Рамазан тәрептен келген қонақлар қаяқта отырды, мен бір көріп алайыншы. Рамазан тәрептен келген қонақлар қаяқта. Мына ағайындар бар екен. Мына жақта екі қыз бар екен. Мына жақта осы тойға байланысыз бар ғой сіздердің, ә? Кешегі тойдан қалып қоймадыңыз ба негізі? Екі мұрынды қапаны көрдім, мұрынды қатапаны. Қалған сіздер. Рамазан тәрепте келген қонақлар, қол шапалақлар. Шахноза тәрептен келген қонақлар, қол шапалақлар. Неше адам, екі адам ба, неше адам? Шахноза тәрептен келген қонақлар, қол шапалақлар. Рамазан тәрептен келген қонақлар. О, анекей. Рахмет. Рахмет. Екі командаға бөліндік. Қазір атақлы жұпылықлардың біреуінің атын айтаман. Екіншісінің атын қатты бақырып айтуыңыз керек. Қайсы тереп қаттырақ бақырса сол тереп жеңімпаз. Мына тереп Рамазанның командасы, мына тереп Шахнозаның командасы. Атақлы жұпылықлардың біреуінің атын айтаман. Екіншісінің атын қатты бақырып айтуыңыз керек. Әмі бірге команда болып айтасыз. Әмі бірдей болып әмі айтса сол тереп жеңімпаз болады. Бастадық бірінші жұпылық. Алпамыз жұбының аты кім еді? Алпамыз. Алпамыз шүмінің аты кім? Кім? Айта алмайды. Аз тоқтап тұрыңыз. Мен сұраймын, бірден айтып жіберуіңіз керек. Алпамыз... Айбаршын! Рахмет, сен ауқатыңа бір зат қосып бермейді ме? Тұрып кете бересің ғой. Екінші жұбылық, екінші жұбылық. Ромео! Ромео! Екі жаққа да бір-бір ашқы. Ләйлі!
Ләйлі, Фархат, өлмес кәшшей, жүбі кім? Айтың ал, айтың ал, айтық шедіңіз құжаңа. Қане, кім? Өлмес кәшшей, жүбі кім? Кім? Мәйек дейді? Мәссан кемпір деп адыртты. Сіздер негіз Шахноздан командасы өкеттіңіз мінек Шахноздан командасы. Қабарыңыз бар ғой, ә? Есап 3-2 әзірше Шахноздан командасы алдында. Кейінгі жұпылық, кейінгі жұпылық. Маша и... Онан біліп барады, сонына қыздар білім. Елі көресіп емет бейінім сіздер. Үшеңіз бірде медвет деп бағырдыңыз қо. Кейінгі жұпылық, Том и... Ойнайтыларында, көретілер, белгілі мұнда, елі көреті құлдылар. Кейінгі жұпылық, кейінгі жұпылық. Өзбеке сырада шылзары. Айбек һәм... Айбек... Егі жаққа да бір барашқадан бердік. Қарақалпақ эстрада жұлдызлары Дастан һәм Тимур. Тимур. Не қылдыңдар? Не қылдыңдар? Тимур ажырасып кетті. Дастан мен Тимур ажырасып кетті дейді. Ең соңғы жұпылықты айтамыз. Рамазан. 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 Рахмет. Рахмет, сен келіннің атын білмейсің бе сен? Оң аты ғой емес қой ол. Танымайсың ба? Рамазан! Бақытлы болсын дегендер қол шапалақтар даймаймыз. Сіз басқа біреуді айтып отқан жоқсыз ба негізі? Шахнозаны айтып отырсың ғой, ә? Болды, болды. Шахнозаны айтып жүрмесін және. Патрат болып жүрмесін және. Төбелес болып жүрмесін. Ал енді залда отырған жігітлер. Залда отырған жігітлер, тойда отырған жігітлер. Сіздерге тапсырма. Сұрау, тапсырма емес, сұрау. Тойды кім қыздырады, жігітлер ме, қыздар ма? Не деп ойлайсыз? Екі командаға бөлінеміз. Жігітлер командасы болып бөлінеміз, әмде қыздар командасы болып бөлінеміз. Жігітлер әзір ойында жеңеді дегендер, тойды қыздырады дегендер қол шапалақтар. Тойды қыздар қыздырады дегендер қол шапалақтар. Яхшы, яхшы. Что-то бүгін қыздар көп пе, я балалардың дауысы шықпай отыр ма онша. Жігітлер жеңеді дегендер қол шапалақтар. Қызлар жеңеді дегендер қол шапалақтар. Егер әзір жігітлер жеңіп шықса, Құда қалесе, Рамазан әмде Шахнозаның перзенті ұлы бала болады, кейінгі перзенті. Құда қалесе. Егер қыздар жеңіп шықса, Құда қалесе, қыз бала болады. Ұл да перзент, қыз да перзент. Әуелі Алла, бірақ оннан соң анықлап көрейік. Ұл бала бола ма, қыз бала бола ма перзентлері. Екеуде егіз болады, егіз болады деп отырмын яқта. Егіз болады, егіз болады. Әз оны анықлаймыз. Ал жігітлерден бір жігіт шығады, қызлардан бір қыз шығады ойынды бастап беру үшін. Жігітлерден бір жігіт, қызлардан бір қыз. Келе ғой сен, Алла көйлек, келе ғой. Сен бағана бастан сен шустырый болып жақсы ойнап жүрмедің, келе ғой. Алла көйле, келеміз. Кел. Жігітлер қайықта отырып, жігітлер, мінеқта, мінеқта шығы ғой. Жігітлер, сен мінеқ, жігітлердің командасы мінеқ. Мінеқ қой тұғы. Алла дес. Атың кім? Бегдияр. Бегдияр, кім боласың? Рамазанның? Рамазанның классасы. Рамазанның классасы Бегдиярға қол шапалақтар бар ма? Алла дес. О, мына қыз кеп қалды уже. Атың кім? Айжамал. Айжамал. Кім боласың, Айжамал? Рамазанның сестренкасы. Рамазанның сестренкасы Айжамалға қол шапалақтар бар ма? Рахмет. Ағайларың мұш ипадыр жетіп отыр сенің. Бірақ тек ағайларың. Кел, кел, мына жерге кел. Кел, Айжамал кел. Айжамал кел. Бегдияр кел. Жақсы абоне. О, подарок келіп қалды ғой. Мына сауғаларды ойнатамыз. Ең главный приз. Енді мына сауғалар әзір ойналатын сауғалар. Одан басқа главный приз Рамазан әмде Шахнозаның атынан супер приз Нүксің центрінен 3 комнатлы квартира өте етілген. С хозяином деп атыпты. Саған керек емес, Айжамал керек. Ал екінші орынға екі адамға путевка. Екі адамға путевка. Қаяққа барса келмеске деп атыпты. Яқ, шарт емес. Ал Бегдияр жақсылап ойнайсаң, Айжамал жақсылап ойнайсаң. Айжамал... Қазақшадан? Иә, қазақша, біз қазақша. Айжамал, қазақша ойнаймыз. Ойынларыңыз 18 плюс өк кетпесін. Яқшы ма, Бегдияр? 18 плюс өк кетпесін. Кішкентай балаларыңыздар бар, жаманыз көріп шығады. Ортада кітте дистанция болсын, прямой эфир, жастығын ағапалар бар, ұят болады. Бірақ өнерімізді көрсетеміз. Өнерімізді көрсетеміз. Бегдияр жақса ойнайсаң, Айжамал жақса ойнайсаң, Айжамал жеңеді деген қызлар қол шапалақтар Айжамалға. Бегдияр жеңеді деген жігіттер қол шапалақтар Бегдиярға. Музыка кетті. Айжамал про...
Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да, жоқ бір билейік шаң шығар ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жоқ бір билейік шаң шығар ортада. Бол-бол-бол, рахмет, рахмет, бекдер. Супрасин деген дәрі бар ма мына жігітке? Ол тәзіретпей ме? Одан ауырлау керек дейді. Ал бекдер жеңдегендер қол шапалақтар. Айжамал жеңдегендер қол шапалақтар. Бекдерге қол шапалақтар. Айжамалға қол шапалақтар. Чөті Айжамалға көпілеу ме бекдер? Сонда өп тұр қоя. Қапа болмайсаң бекдер орныңа отыра ғой. Сен апқала қояйын деп ем, орныңа отыра ғой. Мына қызға бере қойым. Айжамал, мына бірінші шашка. Бірақ ортада қалдың, шашкаңды алып қоясың сен. Шашкалардың коллекция жинайын деп тұрсаң, ұстұрыс болса әзір. Кішкентай балалар, қыздар, бір шетте тұрыңдар, жасыл гүлдер бар ма енді балалар? Мына Айжамалға қарсы шығатын жігітлер бар ма? Рамазанның жоралары. Яқ, бекзер сен ұтылғансың. Басқа жоқ па? Мына жігіт пе? Мына жігіт пе? Ойбай, сен бе? Кен, кен, сен. Сен кімсің, атың кім? Бекзер атым. Сен аматың бекдер ма? Сен маңлайыңа бекдер жазылған екен бүгін. Сенің маңлайыңа бекдер жазылған екен. Екінші бекдер, екінші бекдер. Кейін жеңіз сі бірақ, бекдер кішірейіп барасыз бірақ, кішірейіп барасыз кем-кемнен. Мынандай бала келіп тұрмасыз. Ооо, аяқ шешілген сізге. Шұлық главный нормальный ғой, а? Ал бекдер, кім боласың сен бекдер? Рамазан інісі. Рамазанның інісі бекдерге қол шапалақтар болсын. Бекдер, мен саған сеніп тұрмын. Себебі кішкентай шайнек тез қайнайды дегені бар. Чик-чик-чик сразу ойнайсың, яқшы ма? Мен сағанам сеніп тұрмын. Кішкентай шайнек тез қайнайды деп сағанам байланысты. Айжамал против Бекдер, қол шапалақтар болсын, музыка. Кетті, ершамыз Бекдер, қыздыр. Бекдер, сен үйің үші білмеймін, айтып ойнайтығыныңды. Білсе қой деп айтады қой саған. Айжамал жеңдігілер қол шапалақтар. Бекдер жеңдігілер қол шапалақтар. Айжамал енді орныңа отыр, екі шашкі болды ғой сен. Екі шашкі болды ғой сен. Айжамалға және өмірде қол шапалақтар. Бекдерге қол шапалақтар. Айтамын ғой көбілеу деп атпан ғой. Даканса, даканса, Бекдер сен шығасаң ба, отырсаң, ойнайсаң ба? Егі сенім шықпайсаң ба, онда ортаға келін екеуіңіз, гүлістіремен әз, кел. Жақылау, жақылау, кел. Бекдер, қыздардың бұйымларын айтасаң, машинның запчастарын айтасаң, кім, кім айта алмай қалса ойынына шығады, қыздардың бұйымларын айт, Бекдер. Помада. Помада. Шина. Шина. Ободок. Ободок. Капот. Капот. Ауызбояйтын. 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 Ауызбояйтын, не чан, тамадан айтты ғой. Ауызбояйтын, және бір зат бар ма? Сырға. Сырға, сырға. Аккумулятор. Аккумулятор сырғаңа. Бір. Екі, Бекдер. Сырас, жүзік, жүзік. Жүзік, ауыт көрсетпесіз, жүзік. Бір. Бампер. Бампер, бампер. Сағат. Сағат, сағат, қандай сағат? Қолға тағыңызды. Женский ма, мүшіской ма? Женский. Сөйдеп айт. Баллон. Баллон. Жаңа шина баллон емес пе сол? Шина сыртындағы, иә. Бантик. Бантик, ол басыңа ауыт көрсетпесе бір түрлі. Айтамыз. Дрел. Дрел. Дрел дейді. Машинада дрел бар ма? Руль, руль, руль. Бекдер, бір. Бекдер, екі. Не, үшін Бекдер. Ау, Бекдер. Салонда істей ме екен, ана балалар? Салонда істей ме екен, бәрі біліп атыр ғой. Гүл. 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 Сон айту үшін сояққа барып келдің бе? Өзің аға айта басың болады? Гүл. Айтамыз. Мотор. Мотор. Бекдер, бір. Бекдер, екі. Қас бояйтын. Қас бояйтын, сен бәрін көрсетпей деген сен, тормыз. Тормыз, саған айтып атырды, Бекдер. Бір. Бекдер, екі. Капрон. Капрон. Капот. Капот. Мерс. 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 Айнан, айн. Орнаға отыра ғой сен, мынау кейіне қарап, сен қолай соқ бұратсың ғой сен, мынау не? Мерс деген не, ереде, ереде көрсетпегенін айт, қайтып істелінеді тұғын. Молодец. Айжамал жеңімпаз болды, қол шапалақтарды аямаймыз.
жақсы ойнайтын, сөйтіп қызлардың бұйымларын білетін бір бала шықсыншы ортаға. Бегдияр, екінші Бегдияр кетті өзі. Екі Бегдияр сындырды. Үшінші адам кім бар? Кім мынау? Қақта, қақта. Келі ғой, кел, кел, кел сен. Бойызынан шағар көрек қане. Бой кетелерді сындырып атыр ғой. Атыңыз кім? Нетпай. Нетпай, сіз кім боласыз? Рамазанның жорасы. Рамазанның жорасы. Нетпайға қол шапалақтар болсын. Ал, Нетпай, жақсы ойнайсың, жақсы ма? Ал, Ажемал, жақсы ойнайсың. Қол шапалақтарымен анықлаймыз, соның үшін қолдап-қолдап тұрасыз. О, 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 Нетпай. Ажемалды қолдап-қолдап тұрайық қол шапалақтарыменен. Музыка, кетті. Ажемал, Бродив, Нетпай. Емен, нарахат, емен, сау, дур, емен, алтын, емен. Қойшы! Қыздар нарахат, балдар нарахат, емен нарахат. Рахмет. Шығат дегенге шыққансың ғой, Нетпай, негізі, я. Шығат дегенге шыққансың ғой, орныңа отыр. Осы ұлыма ойналмадың ғой, орныңа отыр, орныңа отыр, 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 орныңа саған. Айжамалға қар шығатын шықсын бір адам кім болса да. Мына қыз тәрептен бар ма? Сен шығасың ба? Келі ғой, кел, кел. Сындырып атыр бірақ. Жа, Нетпай деп ойнайтын болсаң, сен ойнамайық қой, басылмайық қой. Ондай ойнамайсаң ба, атың кім? Айбек. Айбекке қол шапалақтар болсын, Айбекке. Против Айжамал, музыка, кетті. Ержамыз, Айбек против Айжамал. Во, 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 шанс бар, Айбек, давай. Айжамал қалыс бар. Хоп, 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 дос. Шаққаны, шаққаны, шаққан бас. Қадин жоққан, жоққан, жоққан. Хоп, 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 хоп. Рахмет, рахмет, рахмет. Тоққа түскеніңе сонда еп қалды мұна бала, Айбек. Айбек жеңтігілер қол шапалақлар. Айжамал жеңтігілер қол шапалақлар. Айбекке қол шапалақлар. Айжамалға қол шапалақтар. Қайсысы Айбек пе, Айжамал ма? Қайсысы? Айбек пе, Айжамал ма? Айжамал, енді сен главный приз беріп отырсың, орнына отыра ғой, Айжамал. Яқшы ма? Орнына ойбай, зорға, зорға отырғыз ғой. Яқшы, яқшы деп. Зорға көндірдік қой, ойбай. Ал Айбек ебілеп, ебілеп жеңдің сен, ебілеп менің арқамда жеңдің сен, яқшы ма? Қаршығатын бар ма, жоқ па Айбекке мына? Құдаша қыздардан келін, Құдаша қыздардан. Шағнозаң ағайынлардан. Шағнозаң ағайынлардан бар ма? 1 2 2 қане қане ағайындардан кел кел. Айбек тамам болдың ғой, кей атырыпты. Оу, оу, оу. Қайсысы? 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 Аз екінші шақырман сен, яқшы ма? Екінші шақырман. Атыңыз кім сіздің? Гүлнара ма? Гүлнара кім боласыз, Гүлнара? Коллектив. О, коллектив. О, кімнің? Рамазанның коллективі ме? О, Рамазанның коллективі. Гүлнараға қол шапалақтар. Против Рамазанның жорасы Айбекке қол шапалақтар. Не қылып отырсыздар? Не қылып отырсыз? Келісіп отырсыз ба? Не қылып отырсыз? Ойнамайық қой дейді. Уай, Айбек, ондай болмайды. Музыка кетті. Айбек против Гүлнара. Гүлнара саған срочный отпуске керек екен негіз. Срочный отпуске шығын керек сен. Ашуланып ойнап отырсың ғой, ашулан. Гүлнара жеңтігілер қол шапалақтар. Айбек жеңтігілер қол шапалақтар. Гүлнараны қолдап қуатлайық. Айбекті қолдап қуатлайық. Гүлнара бірдей болып қалды ғой. Орныңа отыр ғой. Рахмет, рахмет. Құры кетпейсің, подаркімен кетесің. Рахмет, орныңа отыр ғой. Рахмет, болды ғой. Ол, бол. Түсінбей тұр ғой Гүлнара. Нормально ма бар? Мен неге бөлек қалмадым ба Гүлнара? Біздің телефонды өшіріп тастама жаңа. Кел жаңа ана қыз, ана қыз көк көйлек, көк көйлек, кел, көк көйлек. Мына қыз жаңа шығып еді ғой Гүлнара, соның үшін кел, кел оған. Сіздің атыңыз кім болады? Дилфуза. Дилфуза, сіз кімнің класы едіңіз? Шахнозаның класы. Шахнозаның класы Дилфуза аға. Қолдап қуатлап отырамыз Дилфузаны. Елі толық кемепсіз ғой сіздер, иә? Толады деп едіңіз ғой, толмады ма? Айбекке қол шапалақтар. Ал Дилфуза жақсылап ойнайсаң, Айбек жақсылап ойнайсаң, енді қазір главный жеріне келді ал. Жақсылап ойнайсаң, Дилфуза сен әм жақсылап ойнайсаң, ойынларыңыз 18 плюс болып кетпесін, яқшы ма? Кішкентай балалар қыздар бар, жаман түсіп көріп жатыр мыналар. Ортада кітей дистанция болсын, сейчас бүгін мына афалар бар, ұят болады. Бірақ өнерімізді көрсетеміз. Айбек против Дилфуза, Рамазанның класы против Шахнозаның класына. Музыка кетті, ұшамыз. Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make a nigga wanna? Don't this shit make
nigga wanna hop up. Don't this shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga wanna jump. Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club trying to have some fun. Stunner squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. We deep in the club. Rahmet, rahmet. Yığınızam oynayın da tanısın. Yüzü tasap etkeniz bitim oynayalmayasız. Kel, kel. Aybek jeñtigiler kol şabalaklar. Dilfuza jeñtigiler kol şabalaklar. Şene bir mertek. Aybek'e kol şabalaklar. Dilfuza'a kol şabalaklar. Кел бозам не қойты ғой. Екіңізден бір дей болып тұрсыз. Екіңізден бір дей болып тұрсыз. Бір-біріңізге жақын тұрып алың, бір-біріңізге жақын тұрып алың. Финал. Жақын тұрып аласыздар. 3-ке дейін санайсыз. 1 2 3 1 2 3. Кім алжасып кетсе ойыннан шығады. Келісіп кетейік. 3-ке дейін санайсыз болғаны. Басладық. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 Екеуді қалсып отырған жоқ. Қол шапалақтар болсын. 1 деген санның орнына оқ дейсіз. Ох, 2 3. Ох, 2 3. Басладық. Ох. 2 3. Ох. 2 3. Ох. 2 3. Екеуде қалсып отырған жоқ, қол шапалақтар болсын. Жақсы қол шапалақтар болсын. Енді тек қана бір имканият бар. Дилфуза ламбада ойнайсаң, Айбек ламбада ойнайсаң, ізіңе қаншама адам көп ерсе жеңімпаз Айбек сен боласаң, ізіңе қаншама көп адам ерсе жеңімпаз Дилфуза сен боласаң. Қызлар против жігітлер. Қызлар Дилфузаның ізіне ереді, жігітлер Айбектің ізіне ереді. Ламбада музыка кетті. Жинап шығамыз. Бас, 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 бас. Оп, қызлар келін, қызлар келін. Ламбада әсел әуен әлем шарлады. Бас, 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 бас. Айбек, асып, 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 асып. Дилфуза асып, Дилфуза асып. Kızlar, çıkar, kızlar, çıkar, çıkar, kızlar, çıkar. Bile lambada boy çetken boz bala. Şın kafala, şın. Özgelen kazakça söz kanla. Eh son lambada şatta var demir kanla. Aspa, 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 aspa. Aspa, değil kuzu aspa. Bir hep sandana şatta mı ben sınar nene. Bile lambada kızıle var kanla. Şangır kaf men şırkaf salayı. Кеңілеу-кеңілеу тұрып алың, бір қатар, бір қатар. Кім? Қыздар не қылып жүр мен жерде? Қыздар не қылып жүр? Құрдастар, құрдастар, келін, құрдастар. Келін. Келін. Дилфуза, Дилфуза, келін мына жерге кел. Дилфуза қайтып ойнаса тап сондай қылып ойнайсыз. Айбек қайтып ойнаса тап сондай қылып ойнайсыз. Егер Айбектің алдына шығып кетсеңіз, ұтылып қаласыз ал. Тек Айбек тұру керек ортада. Дилфузаның алдына шығып кетсеңіз, Дилфуза ұтылып қалады. Соның үшін жақсап, кеңілеу-кеңілеу тұрып алың, арқайын-арқайын, кеңілеу-кеңілеу. Жақсап ойнайсыз. Мына ярымлар, сіздерім ойнайсыз ба, мына ярымлар? Сіздерім ойнай бересіз бе? Яқшы. Мына бөбесі не қылады, мына бөбесі мен арқайын? Яқшы, сіздер бір жерде тұрың, кеңілеу-кеңілеу тұрың. Қыздар, түсіндіңіз бе, бірдей қылып ойнауыңыз керек, бірдей қылып, яқшы ма, Дилфузадай қылып ойнайсыз. Ал сен не қыла тұрып, кеңілеу-кеңілеу тұра аламыз. Мархамат, музыка кетті. Айбек против Дилфуза. Thank you.
Айбек, сен жақсы ойнап отырып едің, бірақ ана жігіт араласып кетіп, сіздер ұтылып қалдыңыз, жеңімпаз қыздар болды. Жаңа мен ойынды түсіндірдім, ойынның шартын. Араласпаң дедім. Бірақ сіздер ам жақсы ойнадың, жеңімпаз Дельфуза болды, қол шапалақларда емаймыз. Дельфуза жеңімпаз болды. Айбек, ортаға кел, Айбек, ортаға кел. Кел, Айбек, ортаға кел. Кел, ортаға кел. Айбекке де қол шапалақлар болсын, бұдылай жеңімпаз болды. Өз мінеттаршымыз білдіреміз, сейлі орларыңызға шайқасып отырбасаң болады, Айбек, рахмет. Рахмет, бәрші меймаларымызға рахмет айтамыз, біздерді бір подарка қалды ғо. Ен не қыламыз? Бір сауға қап тұр ғо. Оны бұлай қыламыз, оны бұлай қыламыз. Рамазан, Шахноза, мен сізлерді жақсы көремін деген сөзді дүнияның әр қилы тілдерінде айтасыз. Ең кейін айтқан адамға сауға бар. Ең кейін айтқан адамға сауғамыз бар. Мархабат. Кім бастайды? Ең кейін айтқан адамға сауға бар. Рамазан, Шахноза, я вас люблю. Молодец, орыс тілінде айтты. Енді мына жігітке беремен, бірақ басқа адам болмаса, басқа адам болса айтыңлар. Бар ма жоқ па? Келеміз. Айжамал, қайсы тілде? Рамазан Шахноза, я вас люблю. Жаңа айтты ғой, тап жаңа айтты ғой. Басқа тілде болу керек қой, жаңа айтты. Рамазан Шахноза, I love you. Молодец, I love you дейді. Һәр хил тілде айту керек, болмаса орнына отыруың керек. Орнына һәр хил тілде айтуың керек. Һәр хил тілде айту керек. I love you айтылды, ал Дельфуза, мына сауғаны алып кетейін деп тұрсың ғой, айтамыз қандай? Шахноза, Рамазан, летар хасио. О, қайсы тілде мынау? Кариш. Кәрші, ледар хасио деп айтама, не кәрші? Кәрші сүй деп айтама, тошын сондай ма? Кәрсілін білесе мен егісін. Қол шапалақлар болсын, молодец, кәрші айтылды. Айбек, айтаға қайсы тілде? Рамазан Шахноза, эге ту амаре, латынша. Эгер ту амаре, латынша, молодец. Және бар ма жоқ па? Айтаға қайсы тілде? Түркше. Рамазан Шахноза, бен сіздерді чок сүйерім. Молодец, түрік тілінде. Айжамал. Рамазан Шахноза, ти амо, на итальянск. Молодец, ти амо, на итальянск. Ең кейін итальян тілінде боп тұрпты. Және бар ма жоқ па? Сауға бар. Бір, екі. Рамазан Шахноза, мен сізді яхшы көремін. Өзбек тілінде ме? Айт боп не тілінді шығарасаң, жақсылап айтсаң болады ғой енді. Қана, айта ғой, Айжамал. На французском. Рамазан Шахноза, жетем. Жетел дейді? Жетем. Жотем дейді, жотем. Француз тілінде, Дельфуза айтамыз. Я вас ухаю. Я вас ухаю? Қайсы тілде мынау? Қайсы тілде? Украинский. Ойбай, Дельфуза айтпай қойшы бір түрлі күн. Жақсы көрген қызыңның қасына барып, Айбек, я вас қахаю деп тұрса қолай шығар, я? Айтамыз, Айбек. Рамазан Шахноза, мен сіздерді жақсы көремін, Қарақалпақша. О, анекей. 17 тілден кейін ядыңызға түсті ме? Қарақалпақ тілінде бір, Қарақалпақ тілінде екі. Кел, кел, кел. Айтпа дейді. Айтамыз, қайсы тілде? Рамазан Шахноза, мен сендерді сүйем, қазақша. Молодец, қазақ тілінде айтылды. Мен сендерді сүйем, қазақ тілінде. Келі ғо, келі ғо. Қайсы тілде? Түркменше. Түркменше? Қандай болады түркменше? Мен сені қау көрен. Уа. Мен сені қау көрен дейді түркменше. Бір. Түркменше екі. Келеміз, айтамыз қандай? Қайнаға шеше, бойны. Келінсің бе? Қайнағасы жеңшесі сілерді вайны. Айтамыз. Мен сен сүйерім. Қайсы тілде, түрік тілінде ме? Айтамыз, қайсы тілде? Конкретно айтайын. Жора, құрдыс мен бақты. Молодец, мына жігітке қол шапалақлар болсын. Ойынның шартын түсіндіру сөйтті мына жігітке. Молодец. Орныңа отырағым. Айтамыз, қандай? На португальском. На португальском қандай? Рамазан Шахноза, етамо. Тошин сондай ма? Португальский билет оған бар ма мына жерде? Е, яттан ебер батсам ба? Айтамыз, ал, айтағы, кішесі жеңгесі, келіні айтағы. Қайнаға, шеше, сетерлік. Қайсы тілде? Белгия. Сөгіп атқан жоқсың ба? Қайнағы мен кішегіңді білмейді ғой деп. Мына келінге бере ғой, қызы келінге. Қатты жақсы көріп айтып отырыпты ғой. Сетерлі дейді, метерлі дейді айтып отырмын. Қол шапалақлар болсын. Келініне бере ғой. Рахмет.
Al endi kelin kuyular tayin bo'lsa o'rtaga murojaat etamiz. Kelin kuy valisining navbatiga kelgan mehmonlarimizga ondan so'ng diskotekamiz davom ettiramiz. Xizmatda yurgan yigitlar, kelin kuy valisiga kerak bo'ladigan anjamlar tayyorlanglar. Kelin Ramazan, Shahnoza o'rtaga keling. Ramazan, Shahnoza o'rtaga keling. Bu angellarimiz kelib qapti. Xizmatda yurgan yigitlar Kelin kuyov valisiga kerak bo'ladigan anjamlar tayyorlanglar, xizmatda yurgan yigitlar. Tayinmi? Bo'ldi. Keling, Ramazan, Shahnoza, o'rtaga keling. Keling, Ramazan hamda Shahnoza o'rtaga kelamiz. Keling. Yoshlarimizga baxt tilab o'tirganlar, qo'l shabaloqlar bo'lsin. Endi kelgan mehmonlarimizga kelin kuyov valisini ham aytasiz. Sende sol kelin kuyov valisi menin yoshlar to'yi diskotekasidan navbatni beresiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin degilar bir yaxshi qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Tek qana kelin kuyovlar o'rtada tursin. Qolgan mehmonlar o'rinlarimizga o'tiramiz. O'rtani kengilib-kengilib ochamiz. O'yinida Maqbal Show ansambli qizlari. Marhamat, kelin kuyov valisi Ramazan hamda Shahnoza baxtli bo'linglar deymiz. Adamım sensin, jürektesin. Bizlerge uzak umur versin. Ökbelimin kibirisin, müşün men özümde. Kişirşi sen de beni artık ketken gezimde. Mungayda saladında, kuanda aladında. Özünsün mahabatım. Bağımma sende adam turganna Jürüğüm bütün menin jalgız emes bün Sen menin jan dünyamı gereksin Şınayı kuvan olga sebepsin Köngelin tüsüp tursa mınayma Men barmın janım jalgız emessin Jaslarımızga vaqtlı gelir kol şapalaklar Сындақ келсе тағдырдан Күздерім болған емес сені жалғыз қалдырған Қайғысы болса көніп Шаттығым бірге көріп Жүрек махаватым Сен менің жан дүниені керексің Шынайы қуануға себепсің Бағыма сенде адам тұрғанна Жүрегім бүтін менің жалғыз емеспін Kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin degilar qo'l shabaloqlar dayamaymiz. Al endi Ramazan, Shahnoza mening qasma kelinglar. Shahnoza qo'lindagi gulin Dilfuza kelib bersang, birinchi qo'lindagi gulin laqtiradi. Ondan so'ng kelgan mehmonlarimizga minnatdorchilik so'zlarini bildirasizlar. Bo'lmasa sizlarning atingizdan o'zim bildiraman. Al kelin lyustrada
бар екен. Онда қызлар, сіздер мұне қа жинала қойын. Келін, келін. Шахнозаның группасы, классы, келіңдер. Келіңдер, сен амшыға жақсан ба? Жігіттер шықпан, тұрмысқа шық бетес. О, көпшілік екен сұқы, бай, бай. Шақсынет, бегдер, сен болмайды, яқ. Яқ, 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 сен болмайды, сен тұрмысқа шық бетесен, сен болмайды. Ал, Шахноза, қара баласаң, қыздарымыз бір қатар тұрып алды. Группамасыздер, группа, я? Классам бар, я? Класс, группа. Және кім бар? Бұғаны ма? Жаң, ағайынлерінен жоқ ба? Ағайынлерінен келі берін. Келін, сіздердің жүзіңіз бар ма? Зиян жоқ, келі берін деп көйсен, ойна бейтім. Ал, Шахноза, үш санайсаң, өзім санайман, сен лақтырасаң. Кім гүл қапшы баса, құдаға лесе, жақсы ниет. Шахноза, гүл қапшы баған қыз қашан тұрмыз қашысын? Ендігай. Прикин, декабр. Декабрге тұрмысқа шығасыз құда, ау, жақсы ниет, я? Кімге тұрмысқа шығасыз? Бай балаға тұрмысқа шығасыз ба, я жарлы балаға тұрмысқа шығасыз ба? Бай. Бай балаға тұрмысқа шығады екенсіз құда қалесе. Ой, анекей, саламат дейміз. Жүздер қуанып кетті ғой. Ал Шахноза, сенің прямой құдаймен сөйлесіп тұрғандай болып орып тұрсаң, жақсы ниет құда қалесе. Шахноза, жақсы ниет білдіріп отырды, декабрьде мощный бір сұлу бай балаға тұрмысқа шығады екенсіз. Ана жігіт, сен бір жетіле тұр, сен гүлді қапшып аларсаң бір жетіле тұр. Ал марғамат, үш санаймыз. Бір, екі, үш. Гүліңіз беріп тұр, гүліңіз беріп тұр. Жықсын. Атың кім еді сенің? Бибінұр. Бибігүл. Декабр айының 14-інде Бибігүлдің үйінде ел қайда? Арғамат, есер үшін сөйлетіп көрсесең, Бибігүл. Жігітің бар ма, Бибігүл? Жоқ болса сол бір ай саған ымқанят. Ау, сөйлетіп көрсе қойын. Фотограф жігіттер қайда? Фотограф жігіттер. Ал, сөйлетіп көрсе қойын. Рахмет, Бибігүл, құда қалесе, 14-ші. Декабр, яқшы ма, со Айзия ресторанында. Ел қайда құда қалесе, яқшы ма, сөйірдің ұзатыласаң, жақсы нет. Кел. Кел, Рамазан, Шахноза енді келіңдер. Рамазан әмде Шахноза келген меймандарымызға минеттер шоу сөздерін білдіре жақ. Рамазан өзіңіз басылан, онан соң Шахноза өзінің тілеклерін білдіреді. Марқаман. Хамдеге, ассалам алейкум. Бүгінгі тойымызға мейман болатқалар. Не қылдейміз? Хамбелеріңізге рахмет, хамбеліңізге той болсын. Ассалам алейкум. Бүгінгі біздердің қуанышымызға шерік болып келіп отқан жақыларым, хамеңізге рахмет. Ал келін кеулер бақыт тілегілер, келін кеулерге қол шапалақлар болсын. Бізде өз кезегінде келген қонақлардың атынан, осы Айзия ресторан администрациясы атынан, Жеңіс Синема фото видео студиясы жігітлері атынан, қызметте жүрген барша жігіт қыздардың атынан сіздерге бақыт тілейміз. Ләйім шаңырағыңыз осы ресторанда кең жарық болуын, дастырханларыңыз осы тойға жайылған дастырхандай толы болуын тілеп қаламыз. Мейірді кімгедір жақса жақпаса, оларға қосылып жыласар ма едік. Біз бақытлы боламыз, Құдай қалесе бақытлы болмасақ ұшырасар ма едік. Рамазан, Шахноза бақытлы болыңдар дейміз. Енді келген меймандарымыз, тойымыздың шоу дәстүрлері жумақланды. Қалған жағында тек қана дискотека болады. Ойын зауық сас сәйбетлерімізді сіздер үшін бастаймыз. Ортаны кеңілеу-кеңілеу ашамыз. Рамазан Шахноза, орынларыңызға отырып алыңлар. Сөретке түсудіге үлгер алмаған қонақлар болса сөретке түсіп алыңлар. Ең соңғы ымқаният, Ибраим ба? Кел, Ибраим, ортаға кел. Ибраим, келін кеулерге келген меймандарға қосық айтып беремін деп атырды. Ибраимға қол шапалақтар болсын. Осы Ибраимның қосығыменен дискотекамызды бастаймыз. Мархамат.
қол шапалақлар болсын Ибраимға. Енді және бір осы жерде әніміз бар. Рамазанның жиені Қалбай Бақытбектің атқаруында жайып қосықларымыз болады. Қол шапалақлар мен күтіп друг в тишине постучалась двери. Неужель ты ко мне? Бекке бір қол шапалақтар болсын өз алдына. Әжейіп қосық сіздерге нәме етті. Енді ортаны кеңілі-кеңілі ашайық. Мақпал Шау қыздары сіздерге бір аяқ ойын нәме етпекші. Ортаны кеңілі-кеңілі ашамыз. Мақпал Шау қыздарының атқаруында жайып аяқ ойынларымыз сіздер үшін. Ондан соң ойын зауқларымызды және де давам етіреміз. Марқамат. Thank you.
Өзінің ажайып ойыларымен мақпал шоу қыздары және де қосларымыз ауым әдемі сойқанамызды той меймандары атынан. Рамазанның қыласыласы Мұхтардың атынан құтқаймыз. Дайысы Батырдың атынан жасаға бақ дейміз. Рамазанның қыласыласы Мұхтардың атынан келіннің дайысы Батырдың құрметіне. Кто-то сказал мне шишинам, кишер мин сине кишерамай. Мы все оттуда свишенамай. Аджаря гуджу, иногда чуть-чуть или чересчур. Бяри билип чур, под наш тречок. Сюда билет чок, килюк кирик чок. Так чок, будет горячо, если есть чок. What you want, ничего, what you want, ничего. Рэп предполагает понты, тесно. Рэп предполагает протест. Ком залагает и уйдет текст. Но я не буду полагать, что все конец. Догорает мой текст. Сыралара бойынша басы Рамазан. Рамазанның класласы Мұхтардың атынан қаймыз. Верче класс, класс, ларат нам, файлас. Рамазанның класласы Бекдияр Алматыдан құтқайды. Бекдияр Алматы жасыға бақтайша. Как тебе такое, маскилан? Есть жила? Узнай, кто такое чида? Даже капучино пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино хочет быть как чино. Чино, машина. Чино, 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 мало чино. Чино, не молчино, чино, ты и есть причина. Пахнуть как мужчина. Чино, братан, шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный план. Яшамасы мималары Рамазанның класласы атынан Бекдиярдың атынан қаймыз. Алматынан Бекдиярдың атынан. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздар. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздар. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздар. Қанағыттандырылмағандықтарыңыздар. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздар. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздар. Сендер қанағыттандырылмағандықтарыңыздар. Рамазанның болесі атынан жасыға бақтымыз. Рамазанның болесі атынан қаймыз. Я вообще делаю, что хочу. Хочу импланты, звоню врачу. Кто меня не любит, я вас не слышу. Вы просто мне завидуете, я молчу. Я не молчу, когда я хочу. Я не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда. И, кстати, мой продюсер, это мой муж, да. Я не скажу в ответ ничего на хейт. Я не скажу привет, если бабок нет. Слышу любимый звук, это звон монет. А не там, где не рук, это мой концерт. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да, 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 да. Рамазанның болесі
Принцесса Атранжа Сарабах. Гуляли, я сейчас. Я еще отдыхаю. Да, я так богата, я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, то тут королева. Я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена миллионера. Мне платят за концерты, я читаю под фанеру. Эту сумку мне муж купил. Эти роликсы муж купил. Кольцо с бриллиантом мне муж купил. Муж купил мне муж купил. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю виты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да. Домадемиз хосса Рамазан, Рамазанның дайысы бәрше, анналардың атынан жасыға бақ деміз, бәрше, анналардың атынан. Шахонның ажығасы Рүстем, Ережеп, Флор Шаңырағы атыран жастыға бақ дейміз. Келінің дайысы Батыр достымыздың атына Шахонның ажығасы Рүстем, Ережеп, Флор Шаңырағы атыран дейміз. Мималары Телеком жігіттері атынан айтпай атынан жасаға бақ деміз. Телеком жігіттері айтпай атынан. Телеком жігіттері айтпай құлпайды. Данияр жадыраның атыран.
сұраулары бойынша бастарымыздан Рамазанның жиені көбейсінің атынан әжайып, аяқ ойын лезгенгілерден жиені көбейсінің атынан құтаймыз. Рамазанның інісі Рахманның атынан жасыға бақ дейміз. Сен дейспейтін зат бар, ешкім, ешкімге айтпа, астар тамыты. Айдет твой план, что все это заработало. Гонишься за модой, ты стер все баррикады. Мои тараканы не спят, не спят уже давно. Ментом где-то мартап, жоқ, я не больной. Отстань, ты не доживешь до утра даже. Всю прянь, выкину здесь, пора уже. Нет, это бред, ведь ты под опекой демона. Неосознанно все делаешь. Рамазанның інісі Рахманның атынан атаймыз. Сұралары бойынша қосырмаза, Рамазанның ажығасы Алишер атынан құқаймыз. АТС коллективі атынан, АТС 24 атынан құқаймыз. Романның ажығасы Алишердің атынан, АДС коллективі 24 атынан құтаймыз. Келіннің дайысы Батырдың атынан жасыға бақтыңыз. Келіннің дайысы Батырдың шаңырағы атынан жасыға бақтыңыз. Бәрше келіннің дайылары атынан. We'll be right back.
Oscar'ımızdan devam edemez. Ates 223 kolektifi Tolik'ten atıran yasağa bak demez. Ates 223 kolektifi Tolik'ten atıran bakmayız. Tolik Mafia Jendi Muhammed'in atrafı. Kolektifi Tolik Muhammed'in adına koyamaz. Toykalarımızın yaşlıken ağalarımız, afalarımızın ırkımaslara minin. Murunduk atası, Kamal Murunduk afası, Gülbahar'dan atıran, Şirin'den atıran okuyumuz. Murunduk atası Kamal, Gülbahar, Şirin'den atıran dostlarımızın. Saçına örteneyim o
seni özün bir yana, beni özüm bir yana, seni özün bir yana. Yaşamızın mimarları ardından yaşlarının burunlu katası Kamal Ağaşan'a katına atlayımız. Gülbahar Şirin'in hürmetlerine. Şahmoza'nın konusu Malaka Tapajay'da Saida'nın adına atlayınız. Kürsümde talayda, ajarın araylı, əmürüm jürmegen, jürgegim kalayda. Keydesin tatlısın, keydetim tətlisin, men süygen aruğa, sen mağan bağlısın. Ay, jürgegim ayıqsan, sesimde bağala, sen mağan layıqsan, basqağa ta. Şahnoza'nın konusu apaları Malaka Tapajay'da Saida'nın atı. Şöldürüp şanlarım, sen izdip baramın, Astana aru ay, qaydasın maralı. Au, jürregim ayıqsan, sezimde bağala, sen mağam layıqsan, bastağa karama, aqudan almaysan, köngülüm dolama, gül versem almaysan, osulay bolama, jürregim. İki üçlük mü dört ATS kolektifi atılan Jumabay'dan sorular boyunca vasıtlarımıza. Kurdum kaldım ayran, Mekar Can'dan ayara.
Kız kolektifi adına aklayınız. Şimalay'dan adına. Şahnoza'nın aşağısı 22. mikroyondan Batır'dan atırancasına bak demez. Daya aşağısı Batır'dan atırancasına bak demez. Ates kolektifi 223 Abay'dan atırancı. Видимо, не догоняет нас. Просто останься без лишних фраз. Знаю, ты непокорима, небо подскажет мне твое имя. Словно мотив от безумного джина, твой перегар, аромат никотина. Я твой герой, ты моя героиня. И ты мне нужна, ты моя половина, моя половина, моя половина, моя половина, моя половина, моя. Oh,
You've got to pump it up, and don't you know, pump it up. You've got to pump it up, don't you know, pump it up. And don't you know, pump it up. And don't you know, pump it up. And don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Baby, I see what's on your mind. I see. Көмімалар құрметтен қосарымызда Рамазанның ауылыз әнісі Бек Диярдың атыран жасыға бақ дейміз. Ауылызы Бек Диярдың атыран қаймыз. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, it I'm bum-bum. I see the satisfaction in your eyes, I'm bum-bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, you shot me so damn well. You're bum-bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, it I'm bum-bum. I see the satisfaction in your eyes, I'm bum-bum. I'm looking at you and I'm asking why. Oh why, you shot me so damn well. Atran jasara baktınız dostumuz Hilal'den atran jeni Hilal'den atran kaymız I'm
les problèmes. Alors on danse. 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 Yaşamın son mimarlara Telekom kolektifi atranca sağa baktığımız. Son mimarlara Telekom kolektifi atranca sağa baktığımız. Yaşamasın mimarlara Telekom kolektifi atranca sağa baktığımız. Коллектив атран, Нурлан атран, да сава. Коллектив атынан, Нурланның атынан жасаға бақтыңыз. Hey
Мейманы Сапаргүл апа Құдағайдың атрансылары бойынша. Құдағай апамыз Сапаргүл апа шаңырағы атрансылаймыз. Қайчамен әмбәрі Kaysımaki aselveri Firuze'ye akıtmı saray Kaysı kanlı gövheri Sana bende buluptur Hüsna aleminde beri Özün saldın kalbime Gitmek yüzümden neri Kimini siver yarısın Sülle bana iperi Bana bir baba Bana bir baba Құдағай апа, Сапаргүл апа шаңырақ бата. Сидим на лавке, сегодня вечером была до пати Кызлар бүгін, типа носили, қызыл жасыл, түрлі ласин Жегіттерде біздің қалыс бауда, үстінде пиджак, цвета малин Белуді бәрі жас мені кәрі, колонкада жатуновтың әні Жалбыраған жар сол кездің сәні, ауызда қызыл виноның дәмі Оп-пип-оп, черно-белый фотка, фотка да мацка, дотка топ-пала Қыз бенен технично өтім пара, топ-пала көріп қалды оп-пана Магнитофоны барында госта Ойнатсың әнді есте
Esto se jodió, la vecina no sé qué bebió, el vecino no sé qué prendió, a la gente no sé qué le dio, pero todo el mundo está loco, todo el mundo está loco, todo el mundo rayado del coco, y yo solo sé que montaron. Yaşama soy mimanı Alfiyan'ın adına Cesara bakıyımı soy mimanı Alfiyan'ın adına Soy mimana Alfiya'nın adına cazsağa bakıyım. Soy mimana Alfiya Kulkay'da. Şamlısı mimanın atıran restorana izi atıran Kasağa baktım ve şumakla hoşlama artan restorana izi atıran Toy mimanı Alfiya'nın atıran kaybız Mwah!
Soy kanalımıza cuma hoşuna anlamayı izler. Grup olası yer nazardan atıranca sağa bak deniz. Grup olası yer nazardan atıranca. Beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzım masa kızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan ele güne rezil olduk. Yeni adet gelmiş eski köye bak dostlar mahvoldu. Seni gidip önde kıran yılan. Minnettaşımızı bildiremez. Orlarımızga oturmayımız iyi katırga türüp alamız. Kelin köylerimizde bir neşe saatler aldın kalay kütüp algan bolsak solay saltanatlı türde şıgarıp salamız. Azler toyumuzga jumak jasaymız. Jaskın toylarda körsünşe hoş salamat bolınlar deyimiz. Gelin köylerimizde aşayıp sazıl sahibetler aslında turmus atlı ülken güzar jolga şıgarıp salamız. Şaslarımız bahtlı bolınlar deyimiz. Sunumeyin bugün toyumuzga jumak jasaymız.